Gago, nagigib si Goku. Si Goku. Gago na super guys. Hello. Patay! Hala! Hala! Bago ka na! Rebound! Patay! Patay! Binuha tayo na! Hala! Ipapalibot! Hop! Hop! Hala! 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 Hindi na ako pala! Ay, gago! Jackamer! Patay! Hala! Kinagat! Hala! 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 Tila! Hala! Gago mo eh! Hala! Inabol! Hala! Hoy! Atan! Yo, what's up? This is Boy Banat, ang pagbabalik. Ang teritoryo ni Boss Atan, aka si Ben. Andito na tayo sa part 3. Let's go! Malalaman kung sino malakas. Siyempre ako malakas. Woo! Mahina nila lang si Boss Atan. Ako lang malakas dito. Let's go! Go and go, Dragon Balls yung mata mo! Let's go! Puta mo! Bang! Good start! Good start! Pare, depensa ka ba yun? Depensa mo yan! Bago patagusin yan, Tan! Tagat! Bang! Bro, hop! Uy! Hop! Pre, Tama nyo, Dan! relax ka lang kasi ang init ng ulo mo. Mahal mo ulo? Pangit bola. Oh, yan ha! Depensa kasi! Wala kang depensa eh! Depensa mo kasi! Hala, hawakan nyo mata! Hawakan nyo mata! Hala, dudukutin! Hala! Patay! Hala! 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 Ano? Tuwan pa lang eh! Bang silog! Bang! Depensa! Depensa kasi pre! Time out! Time out! Ano sasabi mo? Tangina mo, Tatan! One to. Tuwan na pre! Oo! Tama ng bata. Tangina, relax ka lang kasi pre! Isa pa lang namang niya pre! Kaya mo yan talunin! Tinalo mo na yan eh! Eh! Wala, pinuhunit! Sol. Tuwan pa lang pre! Tawa yung si Dan! Relax lang kasi pre! Hop! Depensa na! Rebound! Bento na! Patay na! Jackamer! Palay! Ala! Kinagat! Ala! Tila! Ala! Gago mo eh! Ala! Inabol! Ala! Hoy! Atan! Pre, ba't ganon? Ba't ganon, pre? Relax lang kasi! Bakit ba't mo hinabol? Lakas mo dan! Bagong moves yan ah! Atid sa bahay yun ah! Tangin na ganito pala si Jordan ng kabataan. Makinig ka, mentor oh. Depensa! Depensa ka tan! Hop! Okay na! Depensa! Rebound! Rebound! Patay! Ino tayo! Hala! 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 Inagat! Hala! Hala! Awat! Bay! Tama na bay! Bay! Tama na bay! Lakas mo! Uy, banat! Gago, nagigib si Goku! Si Goku! Gago na super guys! Hello! Hindi kaya! Matigas! Ano? Ano yun? Saan na yun? Wala. Hindi ka mananalo dyan, pre. Relax ka lang kasi, pre. Laruin mo lang. Dami nanonood ganyan ka, pre. Sige ba? Hop. Sinihipa. Embang.
Gago yung buwet niya, pinkish. Rebound! Di na makalakad oh! Ito partida. Patay. Patay! Wala! Hala! Hala! Pinuhot! Hala! Hala! Tagumpay! Ano? Tignan mo siya, ano lang, masaya lang siya naglalaro. Nakakashoot ikaw. Sobrang galit mo, di ka makashoot tuloy. Laruin mo lang kasi pre, shoot mo lang yung bola. 3-1, tamba ka pre. Tampo kami! Tamba ka talaga, di ka isa best ka pala nakashoot eh. Laruin mo lang kasi pre, panay ka sabak. May score ba yun? Laro lang pre, crossover lang, ganun lang, spot. Kami kasi dyan yung makakalaw eh! Uy, wala masasabi mo tumiyo. Grabe si Busatan. Makuha ko mo yung Dragon Balls pero napakahirap. Ito pala ang Dragon Balls na mahirap kunin. Ang mata ni Busatan! Let's go! Pwede pa rin susukay! Malapit sa nila! Puyaw! Puyaw! Ang ina, dumura ka pa. Di na, dadaan yan! Ayun o! Bang! Alaya! Bang! Hop! Naigo! Naigo! Bang! Dara! Hop! Bang! Bang! Kaya! Foul! Foul! Wala hindi ka nakasiyat! Putang ina mo! Galit na galit si Mento. Sisisi mo kami, ikaw naglalaro. Napayos kasi yung super suntok. Oo, pagod ka ng lalo. Hindi ka ng lalo. Guys, wala pa yung hangin natin. Mahina yung uwiwiw. Kaya, Ano ba't singiw? sabo na tayo. Uwiwiw. Yun! Yan na, sigurado na ako. Tangina mo, kapos. Depensa, bawi depensa! Iyak siya, guys. Sa lambay. Taga dito ka ba? Taga dito ka. Oo. Pesa. Pensa! Pensa Tibar! Hello? Beautiful eyes! Huli! Huli! Ay! Oh, ito yan! Oh! Depensa! Oh, depensa lang! Huli na! Huli na yan! Yan, bay. Huli na! Wait! Oh, wala! Bang! Oh, tira! Panay! Ay, sulong nga, sulong. Siya na lang, tan lamang. Rito, siya na lang. Siya na lang, habol ka na. Kalobot, super science. O, sana tubig. Tubig, tubig. Pensa, pre! Anis di, L3 lang! Bola ko ah. Ano sa ball? Wala pa! Bola to. Warning pa lang! Pensa! Pensa! Rebound! Rebound! Patay! Ala! Ala! Baka mo ka na! Ala kinagat! Ala! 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 Tama! Tama! Tama na ba? Tama na! Talas ka na yun! Tama! Talas! Ang sarap ng dugo mo! Ang ina mo ah! Ang sarap niyan! Pre, bawi ka pre! Last siya! Bawi ka pre! Last siya! Makuha ka pang warning mo pre! Lasang masin po! Pre, kuha ka pang last pre! Oo, yung papalakas, yung papalakas. Oh. Wiwiw! Hol! Oy! Ginubuha! Ah! Bola! Ayun na! Pre! Rebound! Rebound! Bola! Patay! Nabu! Naigo! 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 Up! Bola! Foul! Foul! Ulo! Pre, relax! Ayun na! Bang silog! Rebound! Kumata! Tabi! Rebound! Ay, wala, wala. Relax. Putang ina. Huminga sa puwet. Tabi! Tabi! Tabi!
Time out muna. Ano gago? Ano gago? Gago. Lagi mo. Bang! Hindi yun. Wala pa daw yung bag. Wala pa. Time out. Ala, ayaw na to. Mahina ka pala eh. Akala ko kakakapi mo sila Majin Buu. Ha? Katrata-atado ka pala eh. Andyan pala ang Dragon Balls kinuha mo eh. Kaya nandito ako ngayon. Si Wei, Dragon Ball Z. Ayaw na, surrender na po! Surrender na po! Relax ka lang. Laban! Let's do this! Let's do this! Let's do this. Ay, si Zero. Zero. Ba? Ba? Oh. Oh, last warning. Oh, double. Double. Huli ka, boy. Hilit. Ayun na. Ano ba yun? Piwiw. Hop, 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 hop. Bal. Ang gulid ah. Diskarte na! Diskarte! Paul! Saan Paul dun? Surrender na, bay! Surrender na! Mataya kayo eh, no? Ano? Surrender na po! Saan naman sabi mo? Ito na ang katapusan mo, Boy Sigwin! Mapasaki na ang iyong Dragon Balls nasa iyong mata! Ano po kailan mo mayabang na, no? Takot ka na daw. Oh, takot. Takot na naman siya. Akala ko si Sigwin to, si Android pala to. Android 18. Yung walang mata. Let's go! Anis di lang, anis di, tigas lang, tigas! Yan! Rebound! Rebound na bay! Pinuwat! Pinuwat na! Hop! Piwiw! Ano yan? Ano yan? Mapatapataw alas at tabulat niyo. Sa'yo bola bay, sa'yo yan! Naulas! Ay! Wala ba? Bay! Huwag na, baka daya mo, pre! Olas, pre! Olas, pre! Surrender na po! Olas! Pre, olas na, pre! Ulas! Olas! Kung sino makashoot, panalo na! Dumapensa ka ngayon. Siya na lang, pre. Ulas kami ulas! Oo! Para sa olas! Saba, buga mo ulit, swerte buga eh. Ha? Hina eh. Hello, ba't siya, guys? Pre! Olas na, pre. Ulas! Ano yun? Parestas. Kaya mo yan, pre. Depensa ka. Isang daya na lang. Olas. Sunda. Luwag! Luwag. Tol! Ulo. Ulo. Paul! Bibigay. Para ka dyan. Wala ka dyan. Olas. Up. Olas eh. Oh, time out! Fine game! Ano masasabi mo sa time out na yun? Marunong pala to si Sigwin eh. Ang galing mo! Wala, gago! Oh! Patay na! Allah! Piwiw! Awat na! Pre, olas pre! Time out! Itong ilan, daya. Ang galing! Piwiw! Labas! Madaya! Huli ka! Patay! Hoy! Oh, madaya eh! Oh, wala. Daya mo, pre!
Papantayin mo siya, pre. Gulat yun ah. Mautak yun ah. Okay na. Muntik na ako nun ah. Muntik na ako ah. Daya pala to si ano ah. Majimbu ah. Patay tumira. Patay ka, bay. Ah! Ay, na mo. Hop! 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 Spin move! Scatter! Yan mo! Rebound! Rebound! Tira! Patay ka po! Tangina, pre! Rebound! Surrender na. Boy ba? Ano? Surrender ka na? Ano ba? Talo. Rakin bola, patalo ako. Ulo na ba? Parang galit siya, guys. Pre, isang depensa na lang yan, pre. Ilaw. Ilaw. Tangina, pare, alam mo na yan. Depensa ka, pre. Depensa na, pre. Depensa na. Depensa na. Depensa na. Para manalo ko, pre. Depensa. Olas. Tangina mo. Rebound. Rebound. Bali ang league. Rebound. Patay! Patay! Pinuha ka na. Ala, ipabalibag. Hop, hop. Ala. Din ako. Gago. Tangina mo, pre. Gago, pre. Talo na kayo. Tangina mo. Awit. Tangina mo. Boy Banat, punta natin. Ano sabi ni Boy Banat? Boy Banat, ako sabi mo. Yes, champion! Panalo na naman ako, champion! Panalo to, win! Ako lang malakas, sa malim John, wala na lang! Wala sa talo sa akin! Wala na malakas, sa top to, win! Wala! Taka na lang sinado. Tangina, pre. Sayang yun. Ano ko yung boy? Ha? Paano ako eh? Wala eh. Tapos na eh. Binuwat ka, pre. Okay lang yan, pre. Okay lang yan. Sa'yo pa rin, oh. Di, okay lang yan. Bawi. Marami ka pang makakalabang iba. Okay lang yan, pre. Sa'yo pa rin ako dyan. Dok. Hop, hop. Hop. Okay lang yan, pre. Nice game pa din yung ginawa mo.